Аман сау, кездескенше, сау болыңыздар. Ал енді құрметті тарапай кетіп қалмай, сіздерге осы демалыс келген кісіге рахмет айтып шамал, елкебатты халқының бір мәте беру үшін бүгін қалай қарайсыздар? Дұрыс шығар, концерт тауып қайтып кеттік шамал, ақырын күтеге. Мына енді бүгін өте жақсы керемет концерт болды, Роза қарындасым айналайын. Мына жігіттерге рахмет, құдайға рахмет, айтбайға рахмет мынау қарындасыма. Мына енді жалпы осы концертті ұйымдастыратын кезде басында ә дегенде бірден ел ағасы мынау жаста болса басып жүрген мына қанат тойымызды хабарластым. Қанеке, Роза концертпен келсе қалай қарайсыз? Ұйымдастырып дегенде құттықтаған осы қанекеге рахмет. Мынау осы жерде ұжымдар келіп отыр. Ұжым шаруашылық басшылары келді осы жерде. Мектеп ұжымы келіп отыр мына бауыржан ағай. Мектеп ұжымы ертіп отыр осы жерде. Мынау ақжарма ең шаруашылығынан ерекең келіп отыр жұлдыз апай үйлерге ұжымда ертіп.